Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sampun teparekin siq Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Base Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, bil babi syabun qad ahraqa fuadi wa huwa yabki." Wahai Rasulullah, wahai Kanjeng Nabi, niki leq luah araq sopoq bajang, araq kanak bajang, saq sampe yaq kutu ngidap angen kaji. Terenyuh, meledak-ledak idap perasaan, isiq muq ie kenangis kanak bajang nike. Ie manik, ie base Sayyidina Umar matur juk Nabi. Bejawab Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Umar, adkhilhu alayya." Sai no Umar, tamaq mah juk te dalem. Demen tetamaq, ie kenangis kanak bajang. Kire-kire lamun kanak bajang makin nangis, juk bale, tentu sekeq bermasalah kance polisi. Ie tebau. Saq kedue, jarak kepeng. Sudah beli kelambi lebaran. Itu biasa itu nangis. Adeq araq kanak bajang nangis, makin tentu macam-macam kasus. Ternyata bahwa kanak bajang saq nangis niki memarek juk Sayyidina Umar, Sayyidina Umar menjauh juk Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie pun demen becunduk bedait kance Nabi, langsung Nabi baos kene, "Ma yabkika ya syabbu?" Wahai bajang solah, enges tapen dan menawan. Ape ruan tangis? Teputusang siq beraye. Ninggal antara anak curhat. Minta dapat susah. Putus siq beraye. Kemam dia mandi. Mandi ndeq uwah, terus semeten belo, begunting ndeq uwah, terus meno celane robek, meno meni. Ie pok saq meneq diriq kaden saq iniq gamaq periak, kaden saq iniq kembali malik tene. Lamun uiq kenyeke saq gagah bini teputusan, kadu saq maraq ruen beburu. Dong lamun teyaq pinaq dengan sakit angen, maka berhasillah, raihlah kegemilangan, ijar dengan kecewa dengan. Kalau mutuh jauq, lamun mutuh jauq mobil liwat leq julun, jauq anu, kan nyeken nuwung, nyeken nuwung nie, liwat leq deket, kan meneq siq nyesel. Kata kan mesti ketiga itu, itu terjadi. Iya, sih. Mele tidak dengan nyesel. Laguq ie tenang diri, ndeq dengan nyesel, gambe seret keriahan. Untung putus. Abu ni. Untung saya putus sama Anda, lamun kande, sengsara, dia yang jari. Alhamdulillah, saja syukur leq julu. Bukannya mau kembali, tetapi malahan apa yang terjadi, tersyukuri. Mele pinaq nyesel, wah tehinaq, dong berhasil. Kejar impian. Allah, oleh-oleh kadu mobil, meno-meno, dai, yuk. Ye, kenowong nongkik sepataq siq semame. Leq sedi rorong, bukaan kace mobil. Bel, tuh, kebetulan anak kan bejoraq, irus kanak timpenoq. Ternyata mu anak mantanan. Nah. Iya, terima makan menitan nongaq mun maksudnya getar-getar perasaan kembali tumbuh dulu. Maka makan dengan mantan salah gama. Nyeket. Sepataq malik itu. Ya, tengkulu, nine, berkek, macam gitu kan. Maka makan di jauq tan entun. Entun nie, entun senine. Ah, mulus putih kuning. Malik saq muslimah menikah sambil jauq Al-Quran, ternyata hafizah kacen merariq. Nie pun meno masih, masya Allah. Beduen bije solah menjauq. Selapuq dengan sambut dan salam sirup iman. Menikah dengan congok tusuk. Den tao ngidap angen, maka-maka ngase, buit tenoh baq tekakoq si Teres. Baru pembalasan, pembalasan Allah lebih dahsyat daripada pembalasan kita. Meno! Ni mene balas-balas dendam, ndeq mampu ite, ndeq tao. Serahkan ke Allah. Apabila taniaya, serahkan ke Allah, laun Allah Taala membalas dengan balasan. Ini tu, ini kan araq angen doang anak. Mun bayangan diri ini ya, hati dende ini si semama tu. Maraq sinetron jamaq ida-ida. Ape tangis wahai bajang, bajang solah tampanan menawan? Bejawab, "Wahai Rasulullah, abkatni dzunubun katsiratun wa khiftu min jabbari ghadban." Ya Allah, Rasulullah. Tiang niki samuq tangisan, dose saq penoq lalo. No. Kan betul, dait kanak bajang nangis si dose mangkin. Malahan sere no minaq. Tebalaq bau kombok nyiur bau sere atas lagi. Engkah bemambon tie. Salah namun bau. Betul leq makan di kilo, araq ambon, araq timun, araq kelidi, araq macem. Saja buah ambon ni ini, bukan buah ambon. Enggak nekah uni nipin. Malah laun timun lebih. Ya, kalau tetep balaq, ape bau timun, ambon, uni balaq tu, ya, tu ni. Lah. Niki ternyata kanak bajang niki nangis karena dosa yang sungguh teramat luar biasa beleq isin paran. Kemudian napi, "Aku takut min jabbari ghadban." Allah Taala yang megah. Parah takut. Yang pun Nabi sallam niki bebaos kena, "Asyrakta billahi syai'an ya syabbu." Eh, wah syirikan Allah Taala kamu. Wah pedua Allah Taala mana? Ada tekan wong-wong semerantau di Kalimantan juga, balik Denpasar, wah pedua Allah Taala mana? Jawaban bajang, "La, nenten kuah ya Rasulullah, tetap tauhid Allah tetap." Aqatalta nafsan bighairi haqqin, atau wah mate dengan, tiba-tiba mate dengan tanpa kebenaran. Jawaban bajang niki napi? Nenten, nenten Allah nyemate ke bani lalo, gamaq. Tiang nyemate, pererus bae tau. Nah. Berembe tekawan nyemate, meneq-meneq besugul leq bani tu, kali kebal tu. Kebal kahoq laguq tu botol tu meneq. Untung ndeq araq belencek atau belaq kelejeking tu dalem, makan-makan tame apa-apa anu catok tu beleq jari besugul. Mending bani sugul meneq. Bagaimana tu mau tecatok isi tengeru tu. Papah kuat atau sebelum pita tekapok dia meninggal tekapok tau langsung terus. Terpaksa palu tebaca. Kerasaan tante pantau nyalan. Qala, qala, "Fa inna Allah yaghfiru dzambaka walau kana mithla as-samawatil sab'i wal ardina as-sab'i wal jibali rawasi." Eh, kanak bajang, berembe-rembe yaq kebeleq dose, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang teampuni seluruh dose, walaupun jaq maraq kebeleq langit, pituq langit, pituq bumi, maraq kelueq gunung saq araq najak, masih yang teampuni dose. Kire-kire ye entan dengan berdakwah, lamun dengan nyeke susah, beng kabar gembira. Dia itu tetusun. Ustaz. tiang niki wah pemaling, aneh tebawa siq polisi. Eh, susah ini, dakwah yang kayak gini susah. Bung, dong beng harapan. Besarkan hatinya, tumbuhkan kepercayaannya, lebarkan rencana hidupnya, gapai seluruh cita-cita. Awak melampaq ke malam, hei, makin langit wah tepindah ojok atas rorong. Bintang-bintang wah tepindah ke atas rorong, kembeq wah lueq tehias nani. Angkaq lamun liwat leq bawaq dilah-dilah kelap-kelip mirip dengan lampaq leq langit tidak, kembeq bintang-bintang sekitar kita. Nih, itu tuh, bintang untuk naran nyanyi itu. Lamun araq dengan saq taendeq-endeq pendapat, besarkan hatinya, berikan harapan, baru bagus. Ni baru kena niki tiang ngenem bau tampung ni isiq Allah Taala dose. Dingkemas ampun urus semet. Semet tu. Meniki ruen dose, Nabi bebaos, "Yam teampuni, bajang solah, am teampuni." Walaupun jaq dose maraq kebeleq, maraq kelueq, maraq kebeleq langit, pituq langit, pituq bumi, ataupun maraq gunung-gunung, am teampuni siq Allah Taala. Ya Rasulullah, dzambi a'dhamu minas samawati wal ardi wal jibali rawasi. Wahai Rasulullah, dose tiang laguq ie beleqan daripada langit, beleqan daripada bumi, beleqan daripada gunung-gunung. Ie lamun dengan wah solah, sekediq dose ie beleq semidaq. Lamun dengan wah syukur, 1000 kepeng lueq idap. Laguq lamun dengan ndeq syukur, timaq sejute men kantong maraq, dia dengan kantong kertas palsu idap. Laguq lamun tasyukur irup, coba be bebuke kan. Kembeq maiq kolek, kembeq maiq kolek, kembeq maiq aiq nyet? Karena bersama Allah. Bersama Allah semua akan terasa nikmat. Tijuk peran jam 5 lebih 15, lima mulai ya, masih anu dulu mukadimahnya. Dose tiang Rasulullah lebih lueq, lebih luas daripada langit, daripada bumi, lebih berat malik daripada gunung-gunung. Sabar, Rasulullah. Nah. Faqala Rasulullah, "Dzambuka a'dhamu amil kursi." Wahai pemuda, dose menu ie lebih luas ataukah kursi Allah Taala lebih luas? Ingat, kursi Allah meliputi luas langit dan bumi. Barang maraq kursi hatang toko niki ya nyaran kursi diarani. Kursi Allah, wasi'a kursiyyuhus sama. Itu anunya kursi Allah. Ya, wah, lamun menghaji kitab saq agak daleman sekediq, baru bicara tentang lain kursi, lain kursi niki araq surge, araq nerake, araq amar, araq nahi, itu ya begantung. Laguq bade-bade nya macem atau haji nya, ya. Mate. Itu ada itu bahasan khusus tentang kursi, berembe kursi harus niki, itu. Cuma makin bayangannya kursi, serius maraq kursi itu nih. Meliputi luas langit dan bumi. Yang petebaran araq salah satu ayat, mayaq ayat kursi, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Apakah dose kamu pelinggih, wahai pemuda, lebih besar daripada napi? Kursi? Jawaban kanak niki napi? Dzambi a'dham. Dose tiang lebih besar, ya Rasulullah, daripada kursi Allah. Ie entan dengan bebeng motivasi. Lamun araq ruen dengan yaq sadar, beng motivasi, ndeq wah puase, laeq-laeq mun rasa bau nata kadaq, dendeq man ndeq wah puase setahun, seumur irup ndeq wah puase, laguq lamun tetutup tuangan om yaq pacu, insya Allah, Allah akan leburkan. Semangat tengah puase. Ndeq wah puase, pire taun tiang lunasan, makin aku belajar tiang puase kembeq. Kadang selapuq umur pire taun dulu. Baru sejelo doang dengan jelamer pindah je kanan sebenarnya. Malik kena puase jeke bertahun-tahun. Itu bebeng. Bebeng apa? Yassiru wa la tu'assiru, manik Nabi. Dalam sistem dakwah, yassiru, ringankan, wala tu'assir, jangan beratkan, jangan persulit. Basyiru wala tunaffiru, berikan kabar gembira, jangan sampai akan kabar-kabar yang menakutkan. Ini kok puasa lah, lunasan makin tahu kok puasa, mate terima saudara. Kemas yang terima murah rambo. Oke. Sentimen jok orangnya. Ini ke sistem dakwahnya Nabi luar biasa. Dzambuka a'dhamu minal arsy. Eh, bajang, apakah dosa menu lebih besar daripada aras, ataukah aras lebih besar? Aras Allah, itu aras Allah istiwa. Istiwa alal arsy. Allah Ta'ala itu istirahat di atas aras. Nah, niki yang ayat mutasyabihnya. Mengatur aras kena. Aras niki luar biasa beleq. Ada saut dunia niki maraq kucit terus. Kecil langit ikan maraq kucit terus di atas aras Allah. Isi. Apakah aras Allah Ta'ala beleqan atau dosa? Bejawab bajang niki. Dzambi a'zam ya Rasulullah. Dosa kaji lebih beleq. Ya, beleq kalau dosa, tapi kira beleq pokoknya. Ndeq saq paran-paran apa-apa beleq makan suruh kucit. Lueq kepeng keni tu ni mending. Lueq, maka-maka 1000. Keleq sedengan 1000, apa mau beli tu ya, kena beli beda semal. Dzambuka a'zam am ilahaka, yakni afallah. Aneh bajang ketua. Dosa ya penoqan ataukah Allah Ta'ala atau maaf Allah? Bejawab bajang nike, balil a'zam wa ajal. Fa innahu la yaghfiru dzunubal azim illa al-azim. Jadi azim at-tajawuz. Apakah Allah Ta'ala beleqan siq kamu nune solah? Bejawab dengan Allah Ta'ala beleqan mulia. Ya pun Nabi ubas kena, Allah Ta'ala akan mengampuni seluruh dosa berembe pun ya kebeleq. Ndeq naraq ya ngampunkan kecuali Yang Maha Agung. Ya pun Nabi ubas kena, akhbirni an dzambika, cerita aneh apa salah. Itu. Kanggo beketuan ojok dengan saq curhat ojok ite. Nah, ini suatu contoh ini. Lamun curhat tentang salah kanggo ketuan lah. Kembeq kade saq molah bebeng solusi. Pade maraq dengan sakit ojok dokter, kanggo ketuan, apa sakit? Ni sok tau dokter ni dateng suntik, dateng suntik, tebeng obat. Selapuq pasien mabok, selapuq oleh-oleh. Apa jaq sakit side baru? Engkaq dateng ke tu dia suntik, melek mati. Melek mati, di mata ketua. Dia main dateng suntik, dateng suntik. Kau main ketua dia. Privasi tu ni. Privasi. Dengan perlu ketua. Apa penyakit? Ini pil luah. Mai tu kan pedas resep, pedas ruan dosisnya berapa, ukuran obatnya, napi sinaq toan. Nabi baru nunasan ojok sahabat nike, jok bajang nike apa sih? Apa dia salah? Itu. Kanggo beketuan kesok. Oh, ai batur ko di ketuan. Pokok itu curhat aja langsung kena oleh oh tema apa namanya? Masih mikir dengan. Perlu kanggo ketuan. Apa salah? Pada maraq polisi kanggo beketuan. Apa poro ngerti? Dia kena polisi kepo. Mata kepok kem lah. Kepo polisi ni. Itu ni mah. Nama polisi harus kepo. Terakhir tengah malam, bermotor kacang dua, begoncengan, terstop. Eh, udah kemana? Gua, gua, lo, lo. Eh, insya Allah berat urusanmu. Ngambe, karena mereka itu adalah tugasnya adalah untuk kepoin orang. Mana? Dia tahu akhirnya tahu dulu polisi. Bebek kana. Pak lah. Kanggo leq orang, astagfirullahaladzim, tidak nampak. Di darat maling ngebau sih. Dia mana ketuaan burung-burung. Itu harus gitu dong. Fa inni astahi minka ya Rasulullah, qala bi anda mursalan inni kuntu rajulan nabiyya. Itu sampai situ dia. Fa inni astahi minka ya Rasulullah, ya Rasulullah, ndeq semal ya preto, ya bercerita, ya matur taruhan salah kaji niki. Akhbirni an dzambik, cerita nun solah. Nah, ini dia, arif banget itu. Ndeq langsung tegal belur. Mana dia ngaku, dia ngaku, eh? Mana dia ngaku, ngaku, eh? Dia mau puncak, bro. Berbadu, bro, sero. Lah, mau gigit, bro. Ketua paling kilometer satu ini Mekah, no. Ih, udah payu. Si takut, kan? Padahal juga hidup Mekah dengan. Ih, salah. Ini taktik interogasi Nabi ternyata hebat, mahir beliau. Beliau tidak pernah sekolah tentang hal-hal kaitan maniki, tapi bijaksananya luar biasa. Ini sekatan ngaku takat belum kelabi. Catut kuku, tembut gigi. Aneh, ndeq ngaku aneh. Iya, tak preman-preman ke tembut gigi, terus catut kuku, tau deh ngaku. Sampai-sampai, wah, paling kilometer tu Israel kamu. Nggih, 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 bukan dicatut malik. Padahal di luar bae Israel. Mbe tanah Israel? Niki bat Mataram ni. Barang aran Israel, si takut akhir selapuq mun aku. Gara-gara ketakutan. Tapi Nabi dengan lembut akhirnya keluar. Keluar. Itu hebatnya beliau interogasi. Cerita akan yang nuna solah. Apa jaq tak ada ruang salah. Ndeq emosi Nabi. Ia pun jawab kena ini, kuntu rajulan nabbasyan anbusyul qabra mundhu 70 sinin hatta matat jarun min al-ansar. Fanabashtu qabraha fa akhrajtuha. Ya Rasulullah. Cerita kita ini masalah. Kerasa keluar. Anu, tiang niki mame dengan kenen nabbasyan, digiraq ungkah-ungkah kubur. Tiang niki Rasulullah. Ye puruq timaq bajang maniki. Lalu ungkah kubur puruq. Mana? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini Ustadz Akhyar dengan yang dan, oke. Sila. Nah, boleh dijawab seberat kali, hanya beberapa menit. Tiang niki adalah dengan nabbasyan, nabas, nabas, nabas Sasak, nabas, laguq ndeq. Lamun nabas adalah tukang ungkah kubur. Anbusyul qubura mundhu 70 sinin hatta matat jariyatun min banatil ansar. Pegawean tiang siq jahat, tiang niki Rasulullah. Enggak puruq menaraq dengan mati. Lalu buka kubur. Mun bait ternyata nak mati baru kemalem lalu nungkah. Mun bait kain kapan. Ie menjual. Enggak, enggak, pol. Mun dino hati kejam takut kah? Mentang belunggung kan lamun magrib doang mah. Ade ie doang jalan liwat, lu zikir di bahan kubur, dikit lueq kance jatah abad. Lamun oleq bareh borong, oleq sediah, murah-murah tadarus, tu balen pedare. Kebe, timbang oleq no, atongan bae. Lamun kanti tumben-tumben, anu meruq, menu tumben lalo, anu tati meruq tie, ape jangan, anu, nah. Amen, let, saq tadarus saq engat jok pedare, engat jok pedare, ape nakut leq kubur. Atongan bae, insyaallah lampaq. Tiang niki jari poroq adalah jari ungkah-ungkah kubur, wahai baginda senaq. Kelaeq gaweq niki 7 taun enggaq ndong poroq. Berembe kekuatan endah, sareng kubur kan tepadet. Demen anu pelondang, maliken koloq, maliken tumputan, terus lu jual, pupuk kain kapan, malik lu jual, enggaq kan poroq. Hatta mata jariyatun min banatil ansar, fanabashtu qabraha fa akhrajtuha min kafaniha. Sehingga pada suatu waktu, wahai baginda, ninggallah sopoq dedare saq nyanter sin inges, nyanter sin solah daripada anak bijen dengan Ansor pada waktu nike. Demen wah manike model kemalem, lalu bukaq kubur. Demen bukaq kubur, mok pesogol leq kain kapan. Dedare kan ie mati. Maksudne kadu sidi, maksudne kadu Apa yang dah araq, CD atau video game segala macam. Kan dia mulus kan, dia naraq napi-napi kan. Menyekan cantik-cantiknya gitu loh. Jam 5 lebih 16, din bau selesai. Ndeq kapeq janji, laguq lemaq anu malik. Lemaq bahas malik. Hah? Lemaq bahas malik. Iye teparan aran pemuda seniki teparan aran Nasuha. Iye pun taubatan nasuha. Iye pun nunas kena taubat nasuha. Ini aran taun dah sebut kena taubatan nasuha. Apa deh nasuha? Taubatan nasuha no kalau taubat sambal tu. Enggak mengenal taubatan nasuha, kan taubat sambal. Mbe aran taubat sambal? Perasaan aran taubat sambal. Din bau siq suap ngondelat taubat sambal. Itu ya. Mudah sapuniki atah kia iring. Insyaallah. Lemaq biaq satu malik. Yaq mulai langsung leq cerite haniki lemaq biaq. Muye kembe ni ampun saq gemeter lalo, merasa salah. Itu kan. Masa nak kain kapan bagi baik, anu lalo kan, manik kan tidak. Laguq ada apa di sebalik itu? Kita tunggu jawabannya di episode berikutnya. Jangan tidur, jangan ke mana-mana. Ya, sareng-sareng baca syahadat. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. الفاتحة. Tutup dengan kifarah majelis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.